en sevdiğim kitap gibi önerdim seni. İçimdeki kütüphanede yalnız oturan, çaylı bir iskemleden dünyaya seslenen, gülüşünü her görüşünde ayağa kalkan, ülkedeki bütün sigaraları söndüren, buharlaşan sözlerini okuyan, yüzüne süren, karanlığı ateşlere, kötülükleri Tanrı'ya, içindeki menekşeleri annesine veren, o çocuğun gökkuşağı kaplı şiir defterine. En sevdiğim sabahlara uyanınca, bir söz gibi bulutlara, mavilere, yaralı bir sonbahar yaprağına yazdım ismini. Hissedince seni kendine gelsin, yağmur içip sarhoş olmuş gibi gülsün, yeniden sevsin toprağını, huzur içinde yeşersin diye. Gördüm seni, tüm öksüz çocukların arıtılmış temiz gökyüzü, baharlanmış duru yüzünde. Anneliğin mevsiminde sevdim ben seni. Babaların ekmek kokan taze elleri, eve dönen ayakları, ince düşleri, bir ekmeğin masumluğu, tazeliğinde. Sevdim senin nadide kokunu, sevginin umudun ömrünü uzatan, aşıkları hep gençleştiren, mezarları bahara dönüştüren, ölüleri ölümsüzleştiren, kadınları mutlu edip taçlarından, çingene kızı çiçeklerinde, yeni doğan kardelenlerin güneşe açılan gözlerinde buldum seni. Dünyaya merhaba diyen o ilk taze nefeslerinde, kirpiklerimin üzerinde sevdim ben seni. Kimi zaman ensemde, bazen kalemimde, buharlı camlara en sevdiğin şarkıları yazan, alnımdaki yazıların senin okuyup anladığın sade dilinde. Sokaklarda güven ışığım oldun sen benim. Yıldız tozları gibi saçlarıma dökülen, içimdeki çocuğu doyuran, emziren, papatya sarısı sokak lambaları altında gezerken, hüzünlü bir anne edasıyla gözlerini çiseleyen, yosun kokan yağmur caddelerinde, kırlarda açan, dağlarda esen, her yüz yüze gelişimde içimden geçen, gemileri öperken arkadan iten rüzgarın kollarında sevdim ben seni. Bu dünya şiirlerde saklıdır gülüm, mektuplardır dünyaları döndüren, kitaplardır teninden ağaçları duygulandıran, insanları sulayıp hayatlarını güldüren. Bu şehirde yolculuklar doyan martıların boğaz kokulu kanatlarının sesinde başlar. Gözlerinde şükür bulur, kağıttan gemilerin varış noktalarında biter. Sürekli biri doğar, biri ölür, biri iner, biri biner. Konser verir yaşayan ölülere mezarlık çiçekleri. Sanatkardır yalan silmekte çiçek tutmasını bilmeyen topraktan eller. Dedim ya, bu şehirde biri iner, biri biner. İşte bu yüzden çok özeldir hastaneler. Yaşam kokan limanlar ve bize her mevsimi yaşatan ince renkli öpücükler. Mesela mavilere sarılan bağlı iskeleler. Yüklü kadınların bileklerini öpen, ayaklarını hafifletip serinleten, o melodik dalgaların içinde yüzen, şarkı söyleyen balıklar ve midyeler. Hepsi bir ruh kadar incedirler. Ne çok iştahlıdır evren, insanların ağzından akan nefese bakan, sulanmayı unutmuş ağaçlar ve bileklerinde kesikler. Hepsi, hepsi sevgimize meseledirler. Duygularımı her şeyi sana anlatmaya dönük. Yaşa beni istiyorum yaşımdan önce. Şimdi ağlatmaya ara. Anlatmaya devam ediyorum seni. Ruhumdan ince. Yüzün yoksa aynalarım yalnızlık kaplı. Sesin yoksa kulaklarım şarkılara küs. Parmaklarım bedenime, dudaklarım yüzüme. Sırtım duvarlara hapis içinde. Sen yoksan benzemez limonların tadı güneşlere. Dünyaya güneş gibi baksam da, içimdeki ay çiçekleri dönmez yüzüme. Gözlerimin bakışlarını arayışına, sana doğmayan bir gün batışına isyan eder pencerelerim. Sel olur öyle. Sana soyunuyor bu dingin gönlüm. Kirpiklerini sayarak başladığım, ruhumla bedenim arasında seviştiğim her güne. Daha devamı var çiçek özüm, dinle. Yüzün yüzüme değişinde, her gelişinde, gidişinde, insan yüzlerinde başlayıp yüzlerinde biten, varlık arayışları içinde günü eriten, ressam ellerine benzeyen,
direnen insan mimikleri gibi çırpınır kalbim. Ruhum yoğun bakımının ötesinde, yaşıyor seni sol köşesinde. Anlatmaya devam edeceğim çiçek özüm, dinle. İşte bu yüzden benzer kırılmış dallara ellerim. Tükenmez kalemlerin, tükenmiş insanların anlatan. Yalnızca ümitsizliği, kötülüğü aldatan. Dokunaklı şarkılarda ormanları ağlatan. Kesildiği halde yeniden filizlenen ağaçların, kitapların ağzı olan. O verimli tomurcuklu yazar şair ellerine. Yosun kokan gözlerinden kayıp düştün gözüme. Bir çiğ tanesi gibi eridim teninde. Çığlar altında çığlık atıp seni sevsem de, sen düş üstüme isterim yatacağım son yerde. Mesela dokunaklı mektupların ilk cümlesi, yeni doğan bir çocuğun konulan ismi kadar saf değil mi sence? İşte bu gece benziyor bize. Sana gelip gidişlerimden bahsetmeliyim. Yeni bir yol çizmeliyiz denizimizde. Lütfen beni bir de bu sahilden dinle. Saygı duyalım bu gece, içimizde yanan yakışıklı tanık deniz fenerine. Dolunayın denize yol çizen ışığının üzerinde koşuyorum sana gelirken. Bir ömürlük kelebeklerden alıyorum gücümü. Papatyaların gölgelerini takip ediyorum. Güneşine bir adım daha yaklaşan çiçeklerin gözlerimden dökülen polenleriyle. Bütün kırlar arkadaşlarım. Kitaplar arasında saklanıp kurutulan güller sırdaşlarım. Dövmeli kadın yüzleri haritam. Rotamdır ayak izlerin, parmakların. Bizi aşka buluşturan sensin son hanem. Ben sana doğmayan her güne uzağım. Yakınım sana iç sesini bastıran hadsizliğimle. Seni içimdeki odada ısıtmak için bize eski bir soba, kendimizi dinleyebileceğimiz